JHK here for the South China Morning Post, SCMP MMA. And right now I got joining me is Rizin Bantamweight, Ryo Okada. How's life and how's training going? 岡田選手、まず今日お時間いただきありがとうございます。早速なんですが、今の調子はどうですか？最近はどうですか？調子はとってもいいです。I feel great, John. All right. Now, I wanted to go back a little bit to 2016, 2017. That's when you had back-to-back losses, both of them by rear naked choke. One of them was for the title. And after that, you have not lost. So I wanted to know what exactly changed in your training, your approach. What happened? Because you are on a credible run right now. 岡田選手、今現在、素晴らしい連勝で、最近、負けなしの素晴らしい戦績を収めているんですが、ちょっと昔を振り返ってみて、2016年、2017年、連敗をしてしまった時期があるじゃないですか。二つとも、リアルネケットチョークで負けてしまって、片方の試合はタイトルマッチで。で、その連敗の後から、見事に挽回して、今まで無敗で来てるんですけれども、その時、どういうことをして、連敗から立ち直ったのか、ここら辺のお話を聞かせてください。連敗から立ち直ったのはですね、実は特に何かを変えたってことはなくてですね、今までやってきた練習だったり、先生の教えだったりをもう一回強く信じ直してやってみようということで、ちょっと半信半疑なところが、信じきれずに負けてたところがあったと思ったので、もう一回疑わずに信じてやってみようと思ったら連勝できました。So, back then I didn't really make any changes to what I've been doing, but back then when I had those back-to-back losses, I was kind of doubting myself and my coach. What I've been doing, like the practice, the philosophy, I wasn't fully committed to it back then. So after those losses, I look back and I've decided to fully commit and believe in what I've been doing and what my coach has been telling me to doing, and just fully committed to what I have been doing in the past, and the results have shown. So it was more of just a mental lapse in your preparation then. そうしますと、そこら辺のスランプというか、不調があった時は、どっちかというともうメンタルの方がまだ追いついていなかったと。そこが弱かったっていう理解でよろしいですか？そうですね。試合をする前からちょっともう負けてたって自分で思った。はい。メンタルと準備のところです。Yeah, I believe it was more of the mental game. I believe that I've kind of defeated myself even before stepping into the cage. So yeah, that's one of the reasons. Also, another thing is when you debuted as a professional, it says here that you debuted in Italy. How did you end up over there? 今ちょっとウェブで、岡田選手の戦績を見てるんですけれども、プロデビューがイタリアでデビューしたっていうふうになってるんですけど、これはどういう流れでイタリアでプロデビューしたの？確かにそれ僕じゃなくて、多分間違ってるんですね。僕イタリアで試合したこと一回もなくて、そうですね。その戦績が間違ってるんで、僕本当は3敗なのにいつも4敗って出るんですけどね。なるほど。はい。So, hey, John, which website are you looking at? I'm looking at Tapology. Okay, so I believe that that's a totally different person. I've never been to Italy, and I've never fought in Italy. So that's one of the reasons why I've only lost 3 times in my career. But whenever people look up my record, it says 4 losses. So I've got to do something about that. But that fight, that was not me, and I did not fight that fight. Well, I'm glad we talked about it because now I could tell somebody at Tapology to change your record. 今この話が出てすごく良かったです。今自分の方でタポロジーに連絡して、間違ったよっていう指摘をしてみます。ありがとうございます。Well, thank you. Yeah, it's been bothering me for a while. Yeah, that's a major issue on your record. Now, you've won a bunch in a row, and then in your last fight, you won the Shudo Bantamweight Championship over, Otsuka. And you've had a couple times when you fought for the title and you came up short. This time you won. How did it feel for you, to accomplish a goal of yours?
岡田選手素晴らしい連勝をしてきて、直近の試合ではシュートの世界チャンピオン、世界の、シュートのベルトをかけて、戦って見事勝利したわけなんですが、岡田選手は今までにも、こう、ベルトに挑戦して、敗れたりとかしてる経験があるんですけれども、岡田選手にとってタイトルマッチっていうものは、こう、どういうもので、そのタイトルマッチに勝つ秘訣っていうのは、どういう風だと思いますか？もうタイトルマッチはどういうものかというと、もう僕の格闘技人生すべてをかけないといけないものだと思ってて、もうこの試合に勝てれば、もうそこで自分の格闘技人生終わっていいと毎回思ってやってますし、もう負けたら終わりだと思ってますし、もう全部の自分のすべてをかけてやる試合ですね、タイトルマッチは。Yeah, so for me, a title match is something that is worth putting everything on the line for to get that win. So I always go in there knowing that if I lose, this is the end. This is it for me. And it's worth that much for me. So whenever I fight a title fight, I go in with that mentality. If I lose, it's over. So that's what a title fight is for me. All those title fights that you've been through and prepared for, is it the best way to enter this tournament with all that momentum for yourself? 岡田選手はいろんな経験を経て、タイトルマッチも、経験して、今回このバンタム級トーナメントに臨むわけなんですが、このお膳立てとしては、自分はこう今ちょうど波に乗っていて、勝っていて、タイトルを取りました。そこでバンタム級グランプリに参戦するっていうことは、自分にとってこのいい流れで来てると。理想の流れで来てると思いますか？そうですね。はい。本当にいい流れで、ご縁あって、運命だと思ってます。Yeah, I think the momentum is just right. The timing is just right, and I think it was meant to be. The timing, everything has worked out perfectly. Do you feel like you're in the prime of your career right now? You know, skill set wise and just physically. 岡田選手は今現在、こう自分のこの仕上がり状況とか、この経験とか技術とか全部、体のコンディションとか見て、今が自分の格闘技キャリアの絶頂だというふうに感じますか？はい、そう思います。今が絶頂だと思います。I do feel that right now I'm at the prime of the peak of my career. Your opponent in the first round is Yuki Motoya, and he is a unique fighter, and he is very, very experienced. Do you think you've ever faced anybody similar to him in the past? 岡田選手の次の相手、元谷選手は非常にこう経験豊富で、ユニークなスタイルを持ったファイターだと思うんですけれども、岡田選手は過去に彼に似たような選手とやったことがありますか？いや、元谷選手と似たタイプはないので、初めてのタイプの選手なので、楽しみにしてます。Yes, I've never faced anybody like Motoya. He's definitely gonna be my first experience to fight such a fighter. So I'm just simply excited. How are you preparing for him? Are you doing more groundwork? Because of course we know that he is very special on the ground. Or do you just keep everything the same way it is? 元谷選手との試合に向けて、特別に何かこう対策練習っていうのをしていますか？というのも、元谷選手は寝技がこう非常にこう独創的で、その元谷選手に備えて、寝技の攻防を多めにやってますとか、何か特別な練習を加えたりとかしてますか？元谷対策として、パラエストラの柔術のブラックベルトの人たちに、寝技のグラップリングの練習をしていただいて、ちょっと寝技の攻防の練習はいつもより増やしてます。So yeah, I've been working with jiu-jitsu black belts in my gym in Palestra, and specifically to get prepared for Motoya. So in terms of the amount of, I'm definitely adding more ground practice than usual. You've had so many different finishes, different ways you finish your opponents. And when you envision the finish against Motoya, what do you see? 岡田選手は、フィニッシュしてるバリエーションが非常に豊富で、いろんな風に試合を終わらせていると思うんですけれども、今回元谷選手と試合して、こうフィニッシュするにあたって、どういうフィニッシュをするのかっていうのをイメージできてますか？
はい、フィニッシュのイメージもしてますし、フィニッシュしないでも勝つイメージもしてますし、で、フィニッシュの方法は、本当に一つじゃなくて、いろんなことをイメージして、準備してます。はい。So I'm preparing myself. I have a vision for finishing Motoya, but not only in one way. I have several ways. There are several situations where I can finish him, and I've been visualizing those ways of finishing. I've also visualized a way where I won't finish him but still get the win. So I'm preparing for this fight and being able to beat him in any way. Do you look and visualize what this tournament will turn out to be? And do you see someone at the end, like in the finals, that you will be facing? この、トーナメントを、まあ、大きな視野で見たときに、決勝戦では誰が相手になっているとか、そういうものってイメージできたりしますか？荻窪博正ですね。Yeah, my opponent for the finals will be Hiromasa Ogikubo, my teammate. Okay, okay, I'll remember that. That's good. That's good. All right, man. Rizin 28 Bantamweight Grand Prix starts for you. Thank you so much for the time and good luck. And maybe we'll see you against Hero in the finals. That'll be exciting. 岡田選手、以上でインタビュー終わりになります。本日お時間いただいて本当にありがとうございました。決勝戦、荻窪選手となる可能性を信じて、頑張ってください。こちらこそありがとうございます。So, yeah, John, thank you very much. Take a move in the ring. You can hit me with a